Sientes que el silencio de tu madre pesa más que cualquier grito, como si su ausencia de palabras marcara heridas que nadie más puede ver. Cuando ella calla, tu pecho se encoge porque entiendes que ese silencio no es calma, sino castigo disfrazado de distancia emocional. Aprendiste desde niña que su silencio significaba que algo en ti estaba mal, y cargaste ese mensaje como una culpa que nunca te tocaba. El silencio te envolvía lento, como una neblina fría que apagaba tus ganas de hablar, y convertía tu voz en un susurro temeroso. A veces intentabas acercarte, pero ella respondía con distancia rígida, como si tu existencia estorbara su necesidad de control emocional. Ese silencio se sentía como una puerta cerrada que nunca sabías cómo abrir sin romper algo dentro de ti. Te acostumbraste a leer gestos invisibles, a adivinar emociones que ella evitaba nombrar para mantenerte siempre en incertidumbre. Su silencio moldeó tus pasos, enseñándote a caminar con cuidado, como si cada palabra fuera una chispa capaz de encender un conflicto. Cada vez que ella callaba, tú te hacías pequeña, creyendo que debías corregirte sin saber qué habías hecho para merecer ese vacío. El silencio de una madre no es neutro, tiene filo, corta hondo y deja marcas que duelen incluso cuando ya creciste. Ese castigo silencioso te enseñó a temer la tranquilidad, porque sabías que antes del ruido siempre llegaba una pausa que dolía. A veces buscabas su mirada, esperando una señal mínima de afecto, pero ella miraba lejos para recordarte quién tenía el poder. Te guardabas preguntas en el pecho, porque cada duda podía alargar aún más el silencio que ya lastimaba tu corazón. Cuando intentabas explicar tu dolor, ella respondía con más silencio, como si tus emociones fueran un exceso que debía apagarse. El silencio se volvió un idioma que aprendiste sin querer, un idioma que te enseñó a esconder tus propias necesidades. Fingías que no dolía, pero ese vacío se instalaba detrás de tu voz, temblando cada vez que querías expresar lo que sentías. La falta de respuesta te hacía dudar de tu valor, como si su mutismo confirmara que no merecías atención ni cuidado. El silencio repetido día tras día se volvió un eco que moldeó la forma en que hoy afrontas tus relaciones. A veces despertabas sintiendo que ese silencio seguía ahí, incluso cuando estabas lejos y nadie te estaba juzgando. Crecer con ese castigo silencioso te enseñó a sobrevivir sin apoyo, pero también te dejó heridas que aprendiste a nombrar tarde. Ese silencio no era calma, era una estrategia para que tú te ajustaras sin cuestionar su autoridad emocional. Cuando buscabas consuelo, encontrabas un muro frío que te hacía creer que pedir afecto era una carga inapropiada. Ese vacío prolongado te enseñó a esperar poco de los demás, como si la distancia fuera la forma natural del cariño. Cada día aprendías a ocultar tu tristeza, porque su silencio te hacía sentir que expresar emociones era un error imperdonable. Intentaste romper el patrón, pero el eco de esos silencios seguía en tu mente, recordando viejos miedos. Hoy entiendes que ese silencio fue un método para controlar tu conducta sin levantar la voz. Te dolía más su calma forzada que cualquier reclamo, porque su frialdad te hacía sentir invisible. El silencio se convertía en un recordatorio constante de que tu necesidad de cercanía no tenía espacio en su mundo. Ella usaba el silencio como un castigo elegante, uno que nadie veía pero que tú cargabas a diario. Cada ausencia de palabras era una sentencia silenciosa que te dejaba atrapada en culpa ajena. El silencio te hacía cuestionarte incluso cuando no habías cometido ningún error real. Ese vacío prolongado te hacía sentir que vivías en un terreno frágil donde todo podía romperse. Tu corazón aprendió a latir con cautela, temiendo el momento en que ella otra vez se apagaría. El silencio repetido parecía un espejo roto donde te costaba reconocerte sin dolor. Te enseñaron a pedir perdón sin saber qué habías hecho, solo para terminar con ese malestar. El silencio llenaba cada cuarto, pegándose a tus pasos y marcando tus decisiones. Aprendiste a leer su respiración para adivinar si el castigo silencioso iba a durar horas o días. Ese ambiente te formó más de lo que imaginabas, llenando de dudas tus relaciones futuras.
Cuando adulte, notaste que buscabas señales invisibles en las personas, como si esperabas otro castigo silencioso. El silencio de tu madre se volvió una sombra que a veces aún acompaña tus conversaciones. Ese castigo te enseñó a callarte incluso cuando por dentro necesitabas gritar por ayuda. La distancia emocional sembró inseguridades que hoy sigues tratando de arrancar con paciencia. Tu cuerpo recuerda el peso de ese silencio, aunque tu mente intente justificarlo. Ese silencio te enseñó que amar no debía doler, pero también te confundió sobre cómo se siente el afecto real. La tristeza que llevas no nació sola, fue moldeada por años de distancia emocional. A veces sientes que vuelves a ese cuarto frío donde el silencio decía más que cualquier palabra. El eco de su mutismo te persigue cuando sientes que alguien se aleja sin explicación. Ese patrón silencioso construyó en ti una alerta constante, una tensión que no se apaga. Hoy sabes que ese silencio no hablaba de ti, sino de su propia incapacidad emocional. Aún así, las heridas quedaron, marcando tu forma de confiar y abrir el corazón. El silencio te enseñó a analizarlo todo, intentando anticipar cambios de ánimo que nunca dependieron de ti. Esa ausencia de palabras fue dejando capas de miedo que hoy intentas deshacer con calma. Creciste sintiendo que callar era la única manera de mantener la paz, aunque te lastimara. Te acostumbraste a buscar cariño donde no había, porque el silencio te hacía creer que lo merecías poco. Hoy entiendes que el silencio no debe ser un arma, pero en tu infancia sí lo fue. Ese silencio te hacía sentir que tu presencia no era suficiente para despertar ternura. A veces te sorprendes repitiendo el patrón, guardando tus emociones para no incomodar. El silencio dejó grietas en tu identidad, pero también abrió espacio para cuestionar lo que viviste. Ese vacío prolongado te empujó a buscar respuestas en lugares donde por fin te escucharan. Hoy puedes nombrar ese dolor, porque ya sabes que aquello nunca fue normal. El silencio fue la forma más suave y más cruel con la que te enseñaron a obedecer sin preguntar. Ese castigo te convirtió en un experto en detectar frialdad emocional en segundos. Tu corazón aún tiembla cuando alguien calla sin explicar por qué. Ese silencio te hizo crecer rápido, pero también te robó partes de tu inocencia. El abandono emocional se volvió rutina, y tú tratabas de adaptarte sin romperte. Cada vez que escuchabas su silencio, sentías que perdías algo de ti. Aunque ya no vivas bajo ese techo, el eco sigue acompañando tus pensamientos. El silencio plantó dudas en tu autoestima que aún estás aprendiendo a desmontar. Ese castigo te enseñó a vigilarte demasiado, como si expresar algo pudiera desatar un nuevo vacío. Con el tiempo, entendiste que su silencio no tenía que ver con tu valor, sino con su propia historia. Ese descubrimiento abrió un respiro que nunca te habían dado. Hoy trabajas en recuperar tu voz, reconstruyendo lo que el silencio apagó. El proceso es lento, pero cada palabra dicha es un acto de libertad. Aprendes a soltar la culpa que no era tuya, aunque te la hayan hecho cargar. El silencio dejó marcas, pero también te dio la fuerza de cuestionar patrones que antes creías normales. Cada día entiendes un poco más que tu corazón merece escucharse. El silencio que antes dolía hoy empieza a perder poder sobre ti. Con cada avance, reconoces que sanar no borra el pasado, pero sí transforma su eco. Ahora sabes que tu voz tiene peso, incluso si te enseñaron lo contrario. El silencio ya no decide tu valor, porque aprendiste a mirarte con compasión. Ese castigo emocional se va diluyendo mientras construyes nuevos significados. Hoy eliges vínculos donde la comunicación no duela ni se use como arma. La distancia emocional que heredaste empieza a desvanecerse con cada límite sano que colocas. Tu historia ya no está definida por silencios ajenos, sino por la forma en que ahora te escuchas. Ese dolor se convierte en fuerza cuando decides que tu voz nunca volverá a apagarse. La memoria del silencio queda atrás mientras avanzas hacia una vida donde tus emociones importan. Te miras con suavidad, reconociendo lo mucho que hiciste para sobrevivir a lo que viviste. Hoy eliges un camino donde tus palabras tienen espacio y tu corazón tiene hogar. Y aunque el silencio aún duela,
ya no controla tu historia, porque aprendiste a construir una nueva desde tu verdad. Sigues adelante recordando que cada emoción que nombraste es una victoria sobre ese pasado callado. Tu voz crece mientras el silencio pierde fuerza, y eso ya es un acto profundo de libertad emocional. Hoy respiras sin miedo al castigo silencioso, porque sabes que mereces paz auténtica y contacto real. Aprendiste que el amor no debe doler en silencio, y ahora buscas relaciones que te abracen sin distancia. Tu historia cambia cuando eliges mirarte con ternura y dejar atrás lo que antes te ataba al dolor. Ese silencio que un día te marcó hoy ya no te define, porque construiste una vida más clara y más tuya. Si esta historia te resonó, comparte este espacio para sanar juntos y recordar que ningún silencio merece apagar lo que sientes ni lo que eres.